Ssalamu ɛlikum, s lxir fell-awen. Ma wen-d-iniɣ ass-agi ferḥeɣ. Usiɣ-d ar yiwet n tfamilt ixeddmen taneqlet akken inna Rebbi d lḥeqq. Ad twalim s deffir-i? Allah ibarek. Wali kra n lxedma, kra n tezdeg, ixeddem taneqlet. Ur tettwaliḍ dagi asennan, ur tettwaliḍ tazut, wala taneqlet deg unebdu ineqqec-itt. Xaṭer acḥal d yiwen tura ad tɛeddiḍ ɣur-s, ad k-ini a weddi ad d-iseɣlay aqerquc. Ifellaḥen n zik deɛɛun di Rebbi, a Rebbi efk-aɣ-d aqerquc, mi d-ifka Rebbi aqerquc, s lxedma ufellaḥ ad yaweḍ d tabexsist, ad yaweḍ d tazart. Akka kan lqaḥ. Akken akk d tirmit. Twalam tineqlin, ula d ajeyyir ijeyyer-itent. Deg-s d ddwa, deg-s d ccbaḥa, akken k-ihwa semmi-yas. Ufiɣ-d diɣen yesɛa aṭas n ṣṣifat, dɣa tazart neɣ tneqlin. Wali-k Allah ibarek. Wali, wali. Kra tbexsisin-agi. Ah, kan init-iyi-d d acu-tent tigi. Ihi, ad tt-id-nebdu tagi d taɣanimt. Yettmaččan. D tabexsist tazegzawt, diɣen i d-ittaken tazart ifazen, izaden. Tagi diɣen d ṣṣifa nniḍen n lexrif i yettwaxdamen dɣa d tazart. Wagi d ajanjar. Acḥal qrib i ɣileɣ yenger, tellement iqwa ara, mi lḥemdullah llan ifellaḥen i t-iḥerzen am akka am dagi. Ad tettwalim, Allah ibarek, wali kra lxir. Tella diɣen abuɣenjur acebḥan neɣ awraɣ, neɣ ahat d win i d taɛemriwt i Bgayet. Lḥaǧa nniḍen i yessefraḥen ar ufellaḥ-agi. Taneqlet-agi tettwalim, ṣubb kan dagi. Taneqlet-agi tettwalim, deg-s ihi snat-agi les variétés i d-nwala. Aql-iyi s umextaf, amextaf. Lweqt, ɛla ḥal tura, ncallah ad taweḍ tazart. Tagi tettwalim, anti snat txellal-agi n wadda. Tagi d taɣanimt, snat txellal-agi ufella i yexdem, tagi d ajanjar uberkan. Netta afellaḥ dagi, zik yesɛa-t d abuḥbul, ur yettmačči ara mliḥ, ata diɣen ṣṣifa nniḍen. D abelbaḍ. Yesɛa tiyiḍ dihin, inna-k iga lɛumiyi, safi, yextar-d snat-agi. D acu i d-yesfayed ufellaḥ? Yesfayed-d iẓuran. Iẓuran-agi ruḥen. A din din. Ileqqem-itt kan tendeh, Allah ibarek. Tura ad d-nwali s ufella. Attay tɣanimt. Yak akka. Ad tettwalim. U yernu mi yexdem. As-tiniḍ waqil mačči d taɣanimt maḍi, walakin wwḍent, Allah ibarek.